do 4 i wysadzał. Od 5 do 0. Zaczynamy. 5, 4, 3, 2, 1, już. O kurwa. Ale pierdolne, kurwa. Uwaga, schowaj się jeszcze, schowaj się bliżej tu. Bo to teraz te łąki się rozpadają. Ty, auto zginęło, Lechu. Tak? Ktoś zajebał. O kurwa. Nie ma auta. No to pan ogląda teraz na slow motion. Pan patrzy tutaj. No. Wszyscy pozostają na miejscu do czasu. Kurwa mać, ale mamy ujęcie. Ja pierdolę, ujęcie życia. Rozpiździł. Kurwa mać. Mogę. No emocje, ale to panowie to niedobrze. mają... Niedobrze poszło, bo miało coś samochodu. Panowie to mają robotę, kurwa. Ja pierdolę. Ja nagrałem tutaj też, kurwa. Aż tutaj. No bo to jak robota. No i pięknie. I kurwa auto było, auta nie ma. Chodź tam szybko, ja idę tam na górę. Tak, tak.